Igo turaragiria nteto ya nimbi igutuma ciana nyingi mono cionekana ikiumira cukuru gacumbiri. Ni uji gacumbiri? Ye, au ego. Gacumbiri. Ukethira mwana akuthoma, akung'ang'ana, muciari ang'ang'anite, muciari ang'ang'anite, muciari acaukangite, muciari yani, yani athumukite. Yani, ici guthumukanga nontu akigeria gucwira mwana wae, ukethira ona agukoba maruni, ona ni agire marandu muturani, ni endirie migunda, ng'ombe irari mucii uu cionthe ciikwendua, nake uthaga marambi, nikenda mwana wae athoma, lakini ndakinya mwisho mwana kinya university, ukethira ana ni bakuregera cukuru university, bangi form 4, na ni turacuria itumi mono. Tukaroria kethwa ni njue ii, ni muru aginereri ii, ni riita ya mukobwa akuroga ciana ino ii, ni kirumi kia bagicukuru na bakijuju ii. Tukauragia gakwi jugo kauru abeca watigite agera nthuku ii. Tukarigwa kaba gutagarithua ii. Tukarigwa kaba gukorogerwa ii. Tukarigwa kabeba ururie ii, kana ni kuthunuka bongo, bakathunuka bagatunturika ta kaburu wa nkonde ukunda mbithi. Riu tukauria indi ni mbi indi ikuranagia ni kana ni ikeno ni miago ii. Katuromere au kamuthunukire. Ii. Kaba kuthunuka. Riu ndakiria mwisho, ni turatatire mono tugicua nontu nkwiraga ugata. Ucuaga ona korwo utagitite atia? Utakulukirite. Utakulukirite ta riu ukayokira tuika riu tuge ta karamu kau gaku gakura. Tiga ugu mwenda maguru ati Nairobi. Umenye ubatie kuthi mwanka kwao. Wauri ni ndio. Karamu gakura ruari. Karamu gaka kaurira studio. Ningwete, ukethwa tega wenako imwenda maguru. Ukambiria kuga, "Ii, anga tiga nga karamu gakwa gakura." Ukambiria kumba tata guku, "Ii, anga tatiga. Ni mbio no imbirite aka na niko uitite guku." Nukwigua? Riu, ni gagukwira ingi riu buria wonaga baingi bagicua. For example. Ukaujaga, "Ii, ora mucibi anga mbi, anga ki, anga mbi, twenda gucua mwanka kuu teine twone niku karamu kau kaurira." Ndakingi ya mwisho ukaigua abaitiwe. Kwau karamu kau niko gankirwa kaji kweli? No thiri mwenda mauru. Karamu kau niko gankiumba kwirwa kaji ka fade, fade ya kwija ono eno. Uu ni fade tu. Ni fade uu. Ndakwira gintu gikaura nontu baji gucua ki ba fade na batika. Nukwati guku mwenda maguru ati guku? Mbinamira tu. Ubatie ndakinga ta riu twaria. Kwirwa wikia na mwire wicogoria. Ugikagira mataro ini. Kwaba mwenda, kwaba Kana ngacoa kinyumo, kira kuuria direction. Yes. Na kira, kathumbi nkuni. Kathumbi nkuni. Kathumbi nkuni kwaba maguru niku. Riu ni atia nkuuga? Igo ituracwite mono. Answer. Rukiri kwi mukuru aroka kundingira thimu. Ambe ati kaga nkwire. Thina iu cionthe burauga nicio ikuranagia na cietu. Tecio. Yes. Ambira igoro kwanja ndauragia kwauma studio ntibona nkerete answer niki? Ka answer iu ituikite ya birisi rwa Karengi, nyamuria, ka studio ituikite ya birisi rwa Karengi? Nontu ibwe ngaki bwisi kwaria. Nikenda gutuika ati riu ukuthi ntaritie. Ai, Ngai no munene ntari kuo. Ndamuria atiri. Ndakumetha bwine riu. Ndamuria kai nimbie gutajiana. Ni wa kuma Weru. Ambira una kara. Ambira kia mbere. Urithira muntu andikwa thirikarini, agakumbata mbeca cionthe cia CDF, cia mbasari cionthe, cia thirikari cionthe. Au inya capital letter. Akithomithagia ciana ciae. Au inya capital letter. Cokera capital letter. Agatonya mbeca cia CDF cionthe, cia mbasari cionthe, cia youth cionthe, cia ino ingi ya mama kaunti itagwa atia ino, itagwa atia ino? Tegema. Itagwa atia ino? Si women. Iu cia women gwe. Ayo akayukia. Igakumbatwa cionthe. Agathomithia ciana. Kenda athomithie ciana ciae, kenda igua mono. Ukethira muntu andikwa gwa society. Ta tumukuru turia ndakwiraga tutu twa tugoti tutu twatura na nyuma. Tutu twatura. Bagakumbata mbeca cia society yonthe, na murimi taiwa aritinda kawani. Cia kawa. Aritinda kuga athumukite, ang'arikite. Bagakumbata mbeca cionthe, ikawa gatina mbeca. Indi ukaira kwa ciana cia university. Na ati abakulukite mbatho kwanza ukuma ke public university. Na andikitwe society ino na society itikwona mbeca ona cia kuria andikwa. Indi we ri, ena ngari mugwanja, ena ngoroba, ena mugunda, ena mugunda, ena mugunda ungi, ona ni arakire lami kwae. Na, alafu onge, na society itina mbeca. Alafu no ongela ngekuru. Ongera ngekuru. Gwatia au. Na akathomithia ciae wega muno, iciana ciae wega muno. Na mbeca ira akuga itikwoneka nontu kawa gatina mbeca. Ukethira muntu ni kanisani, akumbata mbeca cia kanisa cionthe akiraga ku, kuthomithia ciana ciae. Tambira atiri, ciana ikabua atia? Ambira tiga ugu riu, una kara kangi ndauna. Ambira ukethira muntu ena migunda 70. Migunda 70. Amburi kenda muntu ena migunda 70 ri, kagina ajiaraga migunda. Ni kiuria mburirue. Ari, tiko twire ingi nontu niko itujaga buria wije muno. Ngina wa muntu, baba bangi bakijiara Gitonga, ngina akajiara Muriuki, ngina akajiara Kirimi, ngina akajiara Karwita. Uu ngina akajiaraga migunda. By the way, no turime, ena miunda weru. wa Muthiri mena munda Igembe. Yes. Ukoritie antu bo baina. Kaciaraga migunda. Ukoritie antu bo baina. Niko kuruta mbeca ni cia kugura migunda ino. Ambe atigani kwingira aana bukiugaga, ii, aana anga ni bakurega cukuru. Ndingati aani bathomete na mbeca iriku? Koguo niu no tumite generation curse. Ndingati aana baba bathomete na mbeca iriku? Ntiji ni, atambira buria itagwa niu. Ari ni, no kana ndimuria itagwa atia? We umberire ri? Nata yetagwa? Itagwa atia? Scientifically. Scientifically itagwa atia? Nontu nteto iu jigutuma ndambirie kwona. Na muntu wamba kwithwa. Yes. No uthirwe kwina kauma ndene yawe. Tangwa ntango tumo sana tusikirambo imedia yuna entewe media solo swege tala sondeke muno weloje confirm your location namba yetu ni 0702 965 961. Na kana 0702 965 748. Na no tutumire gitu 1017. Tangwa ntango tumo sana tusikirambo imedia yuna entewe media solo swege tala sondeke muno we. Mukamusangasangia tekaga mwana loja confirm your location over. Ni kwega onagwe ugakura witagwe mukuru. Urikura kwanja gwe ugokang'aukaga. Witagwa atia baba wakwa? Thank you. Mwirigi ukuuga buria aana bakurega cukuru ndikuria atiri. Aana, ndikuria arutwo bairi ba cukuru ri, ni bethirwe banywite nchobi. Sentence iu nukwigua ina makosa noku? Ii. Ni makosa mariku ukwigua gi sentence iu? Maria ukwigua gi sentence iu? Ka ndamikira atia? Mikire wegani. Tangwa ntango tumo sana tusikirambo imende yuna entewe media solo loja confirm your location. Suluage tena sondeke muno we. Over. Mikira ni. Ni mbega witagwa atia baba? Ndikuria atiri, ndikuria atiri Kimathi. Arutwo bairi ba cukuru ri, ni bethirwe bagwite mutaroni. Ntinyire ni baranywite ni ntario. Sentence iu ni kukuga ina maitia arutwo bairi. Ai. Tangwa ntango tumo sana tusikirambo imedia yuna entewe media solo swege tala sondeke muno we loja confirm your location. Thank you. Bagwitaga atia baba? Guti thina, tukwaria riu twambe nkuria atiri. Arutwo bairi ba cukuru ri, ni bakuite. Sentence iu ni kuuga ina maitia noku? Batibatie gukua. Oh, oh. Tango, tango, timu sala tusikirambo imedia yuna entewe media solo swege tala sondeke muno we loja. Confirm your location. Hello. Atwitagwa atia kuma ku? Sugar Boy kuma Kathona, ni kuria arutwo bairi ba cukuru ni bamami cibitari. Sentence iu ndukuga ina maitia noku? Yaani murutwo kumama cibitari, yaani maitia. Tango, tango, tumo sana tusikirambo imedia yuna entewe media solo swege tala sondeke muno we loja confirm location over. Muga sana ng'ina wa Kithinji. Arutwo bairi ba cukuru ni bagwatirwe baiyite. Kwi antu kuga sentence iu na maitia. Ndauga kunyua ni ndauga bagwatwa baiyite. Ni ona we. Nkwire atia? Ati aruga atia? Nkwire utega ntuka inkanya, ucoke urenda. Yaani kwaria koro. Tango, tango, tumo sana tusikirambo imedia yuna entewe media solo swege tala sondeke muno we loja confirm your location, hello, KD. Arutwo bairi ba cukuru bena birthday umuthi. Sentence iu nukuga ina makosa? Arutwo bairi ba cukuru bena birthday umuthi. Kwi antu kuga sentence iu ina makosa? Ku? Ya. Yaani, yaani arutwo babati kwithirwa bena birthday weekend yake. Tangwa ntango, yaani baciarirwe weekend yake arutwo. Tangwa ntango tumo sana tusikirambo imedia yuna entewe media solo swege tala sondeke muno we loja confirm your location over. Yay! Ni kwega, bagwitaga atia? Ai, nte ukwigua wega Muswahili. Kathure, nigua sentence iu na maitie gweru? Arutwo bairi ba cukuru umunthi bena birthday. Iko makosa wapi? Uyu andikite sentence inu. Nachokerete bui. Acokerete ku? Menya aritwa, wambira aritwa menya ni thwani. Bau babati kwa aritwa ba cukuru. Thank you. Aritwa withagwa be It is that simple. Arutwa no bethirwe be ba cukuru. Ti bu ti ma aritwa, murutwa kungi. Guti murutwa aumba kwirwa mwandike macini. Guti bu murutwa aumba kwirwa mwandike mujengoni. Guti bu murutwa aumba kwithwa niwe makanga. Koguo arutwa no mwanka bethwe ni ba cukuru. Ba cukuru. Sasa ukisema arutwa ba cukuru, unajirudia. Hiyo sentence iko na makosa. Asante sana. Thank you. Repetition. Unyunyaga iriku? Ni u? Fanta. Ya. Ti Fanta ki? Ai, atikumenya itawa. Nkuririkana itawa, ntunywa soda. Oh, Fanta ira, Fanta ira itawa. Ino yumite latest itawa. Ino Fanta Tusker. Iu? Fanta Tusker. Fanta iriku? Iriku? Eti yumite latest. Oh, ngumenya ni iriku? Fanta Passion. Ate ba? Yakira Kathure ya teo nguria. Unyunya Fanta Passion. Notice uyu twagera umire juice. Tiga gunkinya kinya na rungu rwa metha, uga kiria unyunyaga. Muthikiria, uku ni kwa Meru FM, twacokera, tukethwa tukiariria gintu gitagwa antu baingi kainyu ni bethitwe riu bakurukirite mathina mwanya mwanya, na ndauga antu baingi riu ndiariria baba bakugurana. Ukethagira kwina mathina maingi mono, nontu ukethagira kwi mucii wina muka ni mwandike, murume ni mwandike. Na waitha murume maybe andikitwe mucara wa 300,000, muka andikitwe mucara wa 140,000, na kwi mucii ungi utina muntu mwandike. Riu ni ngwiciria atiri, nontu no kandiite ngitethagia thirikari na meciria. Nikenda twona kethwa tukaamba gutetheria antu matura metu. 2022 mbere ya ikinya. Watho urutwe. Muntu uria ukwenda kugurana, kana uria ukwenda kugurwa, gutigatuike, kethwa murume ni mwandike, atikagure muka mwandike. Yes. Muka uu ni agurwe ni muntu uti mwandike. Nikenda tugerie mbi gukuria micii iria ingi nontu gwi antu bakumia, watu wanaumia. Na noga tukua, anga twathurire ikabu, anga twathurire anga nkunia. No mwanka ona twingwa tutuike innovative. Nikio gitumi kwona kithomo kiria gigwitwa CBC. Okay. CBC ni curriculum mbi. Ni curriculum based mbi. Best, Iritwa mbi? CBC. Curriculum based mbi. Based Based mbi. Assessment. Assessment. Curriculum based CBC. Ate? Yeah. We, Jio. Wakati wa Ate CBC maanisha ati ate? Geria. Curriculum based. Curriculum based mbi. Ni kia we. Ni kia. Riu ni ndugaga atiri, gugatuika murori ni mwandike, Mister Blessing. Atikagure Faith wa Muketha uria mwandike. Faith wa Muketha ni agurwe ni Kirimi uria ati mwandike. Nikenda umucii o mucii withwe wina gantu ga kuriwa. Nontu maisha makinyite thaa ino, mambo haiendi mzuri. Tukaria twacokera kuni kwa Meru FM, muthikiria, ngwatanira Meru kuma Thuchi mwanka Ntonyire kuni na time keeper wakwa, ni nkwona ni Kamuti, Kamuti, Kinyogorio, Kinyogorio. Ni thaa 5. Mathomo. Equity One number 0763. Koguo mburia.